Bonjour tout le monde, bienvenue à ceux qui viennent là régulièrement, à ceux qui arrivent là pour la première fois sur cette chaîne où je me fais le plaisir de raconter des histoires. Et pour aujourd'hui, j'ai envie de vous faire découvrir une illustratrice qui s'appelle Gweta Pakowska. Et je vais commencer avec ce magnifique album qui s'appelle Le Petit Roi des Fleurs. Il était une fois un petit roi, un tout petit roi qui habitait dans un tout petit château, dans un minuscule royaume, loin, très loin. Un beau matin, après avoir rempli ses poches de bulbes de tulipes, le roi se promena dans son jardin. À chaque pas, il creusait un petit trou dans la terre et y déposait soigneusement un bulbe de tulipe. Chaque matin, il arrosait chacun des bulbes de tulipes et attendait. Il attendait et attendait, jusqu'au jour où son jardin tout entier fut recouvert de jeunes pousses de tulipes multicolores. Au matin, le lendemain, son minuscule royaume fut parsemé de fleurs. Le petit roi en fut très heureux. Le petit roi n'était cependant pas comblé. Une chose encore manquait pour que son bonheur fût complet. Son cœur était vide et plein d'ennui. Tout à coup, il s'exclama : « Je sais ce qu'il me manque. C'est une princesse. » Sans délai, le petit roi des fleurs se mit en route à la recherche de sa princesse. Il la chercha le jour, sous le soleil et sous la pluie. Il la chercha la nuit, mais ne la trouva point. Quand soudain, dans son jardin, il entendit une toute petite voix provenant du calice d'une tulipe qui venait d'éclore. « Je suis là !» Tout étonné, le petit roi des fleurs la regarda et se demanda « Est-ce bien la princesse que partout j'ai cherchée ?» Le petit roi des fleurs et la petite princesse s'étaient enfin trouvés. Déjà à l'entrée du château, sonnaient les trompettes. « Hourra ! Félicitations aux fiancés !» Le mariage fut célébré le jour même. Et la petite princesse devint alors la petite reine des fleurs. Le petit roi des fleurs fut enfin comblé. Il était plus heureux que jamais. Et depuis ce jour-là dans le royaume, un petit, tout petit roi et une reine, toute petite reine, vivent ensemble au milieu des fleurs, dans le plus grand bonheur. Bonne journée.